Liu saja antek-antek déwané. Malah ada sombong déwa nah. Da ja déwa nak istri, ada murid-murid déwa nang sesiuan. Mak ketokan jani. Nantang baya saja déwa. Pademang, Ratu, pademang. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Wénten malih. Wénten malih siki, Ratu. Aduh, ternyata dadi bubuh kuasa tiga ya. Orang déwa. Tenang, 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 tenang. Lurus. Ayo kita mulai. Yan kita ke rumah bisa berangkat. Mas natanan aneh. Ayo mandur mulai. Apan wus olih paduka. Mari pananggang. Yang Pasupati. Rawatake indah mata. Ada bandi. Pangrang sekapan malih tandang. Bantu nih. Matanan waneh rumaga. Hyang Durga Baya. Sri Durga Dewi. Hyang Sakti Jagat. Hyang Catur. Hyang Utring Buana. Sampun. Sangkaning kawisésan. Ing kara wangkara yaman. Nangkara mangkara. Wiwusaken ngucaraken. Anu ngalap kanang kayu sambil. Asap. Pertiwi kelawan. Anu ngalapken markana panca. Orang tua kapan senang kepada dewata. Panca dewata. Sangkara. Asung nugraha tiang Betara Iswara. Pangrang tiang Sri Durga Dewi. Apa? Katayungan senjata banjur. Ngabal-ngabal metu geni tukang. Mangkana, mangkana kawis. Asuh nugraha. Pangrang titiang dari dulu. Mijil saking dalem pungkung. Panganggahan sesira. Mijil saking. Katayungan senjata dana. Mangkana kawisésan sifat. Angkara. Ida geni. Katayangan senjata pas. Mangkana. Ya, sira, sira. Angkara. Asuh Nugraha Tiang Darwis. Apan pangrangsukan tiang Sri Aji Dewa. Mijil dalem kadéwatan. Katayungan. Mijil. Upang. Kresna Warnanta. Mangkana kami sesat. Kesimber. Aduh, Nugraha Tiang Darwis. Pangrangsuk tiang Sri Durga Déwi Mahadewi. Dalem Darma Wisésa Kayangan. Ida geni pangkut. Katayungan senjata padi. Panca datu mandala. Mangkana kawisésan. Apan riwus angkatan walakan. Panca déwata lan panca. Oh. Atep petiri tangan kanan. Mawisésa. Marga. Ayo, Maida. Hei, hei.